rang kere Tahu. jen tongmani orang naik kan ke Norok to mane kaijak dorop se nokong khadorop hingke aborok no nai naikai belaikai khairo gota. mai besali ya beseng tabung mane lukurang laci boseng mane samna Tahu. bane tau Oh. Hingke seng sok belaijak tini sini dakuk sini kokbrok short film khainai ne actor seng jotono sini obono tei belaikai bini acting rok bo kaham bo hingkai bini bumung soi ke mukesh dang khamo bumung soi mukesh da bini mukesh hingkai tei paseng hingkai jotono sini bayota hingkai bo amo haike tripura ganangai bini acting kaham bai khe bo sengno selema jora tongthokya jora sini bokha srang reo bini acting khai hingke boni short film ni bumung channel ni bumung hingkai KSM na kokbrok short movie hingke ang bo personally naio bongni hingke bini bagui no naio naijago ang bo bisi bini acting kaham hingke bini dialogue rok belai khai aram nango tei borok no kha srang reo ta hingke bini bagui no ang bo naijago bongni je short film ta hingke ang simiya tei joto borok rok bo bini bagui no naibai no haima tongo ang hingke abono o jora khanaoi tongoi maliya tini ekdom watui jak ekdom weather hamya haifano bono kisa naitui hwnai khairokui haimani ta hingke tei kaisa kok hingkai borok ekdom recently kaijak dorop se koyek mas sikono kuya na 2 mas rok dakha 2 mas rok kakhana logi song bini bihik bo tongo hingke belai khairok ta hamo hairok nukha hingke hingke seng sini borok rok ba amo family condition rok sini amsuk chaya sini tipra rok ni ta hingke nai naimani borok bo amo haino family seng sukjaya nukung sukyani bagui no nailaima laya kaham khai abono belai khe khairok o jora amo hai condition hinui khanaoi hingke seng tabuk tebo sai manlainai bini logi songni khoktui tamo wngkha bo tabuk bo hai condition o tongta kuya nang kisa saga hingke kuya sai khana rigadi nini chela abo mo hai tabuk budi bemar manjagui tong bini shori onek iko chai maya nungai maliya bini bohogo iko chikini robo kisa iko hanoi sawo le kidney da thang hansa kisa mane thangna naikani sawo rom khata abo to kunong yakhana rom khata hingke tei tamo tei hingke ko bini bohorok pura phulibui tongo bohok phulio bosak tei phoda phulibai bosaro jotono phulibui hingke mai rok chai maya mai jepuru bo mane amtui ongkha kun phano khai maliya samung rok khai maliya to na hingke norok boro phunuk laika tabukse jorate iko khairangbar hospital tlang thangda hingke uko jirania hospital hingke baire ro tlang di hinui sajogo khelengbar o tlangai da saiman je kidney hamya hanai iko block chomni ni private oko oro che khaigata hingke borok sauta kidney hamya liver boda liver bo ko thangka hinui sao liver thangka kidney thangka hinui sugar sao rok bo ongkha sugar rok bo tongo hingke bini mane ko all bwsakni kisa kisa thang paikha hingke ong doro hinui sao tikhaina tam hanisa bini o bwsakni rog rok ta mane kisa kisa no oko baikha hinui sao ta rom baikha hinui sao rom baikha hinui sao hingke bono rang rok tongkha hingke baire bo tlang thangde oro sona mangla hinui sao hingke seng sasogoi mankha bini kidney bai liver bo rang rok kere jen tongmani oro naikha hingke toibaikha abono ta miya je kisa misa buiro mane abono tini no naikha agartala tlangai hingke tabuk norok boro tlangai doctor malaya beyangni phai tabuk aguli da tlanglai iko bazai sum tlangai phai boro tlangmani GB o da GB o no o nang thangya na nang thangliya
Hingke tabuk nang nini chala nini logi songni bagui nang soba mong nango ta. Coba mong nang ke bono kaham kena te sagi na hai kena Oh. kaham kereng basu we mantu. Norok to mane kaijak dorop se Hmm. nukhong kha dorop. Hingke aborok no nai naikhai belai khai khairo ta. Hingke abono nang nini chalani tei tamo sini kha ganang tipra sarok no bo hai soba mong sanna musung kuya. Lukurang nang samno mucu bono kisa jes kaipana agin hai kena kaham kereng kena te sagi kisam misal bono ni mane suri mong bai coba mong bai. Oko we de kaham kereng kena basai mana abon te sanaya. Te pun samya borok je hamjong mani janja phare mani abono nai. Hingke tabuk nini chala tam kosto mannog rogo tongphuru buntui bising Bo azui maya. asuk maya Iko azuk hangke morok sajo bisma. bisma. Hingke bohok rok oko we maya kun phan chawe nangai malia. Sawi malia nangai malia. Ta bosarok donok jago na. Bosarok sajo chini bo ai nei tuwi maya ya kono malis khaino. Oko maghayo. Belai khe dukho nangkha hingke bono nai tebo dukho nangkha. Borok just kaijak dorop se hingke amo hai bosai bemar manjagui tongkhai belai tamjani Agini simi bo ngo to phan bo ko blange. Hamde hamno nen to phan bo sujo khai tong saya. Soijok khe tongjao. Uskange bo base mai bo chalia. Hingke sing tabo mane lukurang na lachi bo jeng mane samna bo to phan na bini rugyaw nei oko sing dipur manma baina. Abono sang joto lasi layo abo to hai deba borok maba sang lasi laijao. Hingke sugyani bagui se sang ma san laijao lasi bo lasi ahai hai deba khokjak khongnai da manno honai. Abono belai khai khairokka bono nugui hingke bo tabo kokda saiman belai da bari to khorang phailia. Khorang phailia hingke tesa wati manja tesa kejang ma. Kisama khangnai da mano. Nai role ma. Kuya nang kop malia da. Kesang da tong. Tabuk bumti kostong tong kuya na. Jibin phalai mabla ke wati manjak suka. Tabuk norok jibi thang hai kana hingke boti narak liya na naijagui de hai kya. Khayan thamani. Ha? Sonography khayan thamani. Khaiman molia tini khana safari hinjago. Direct tini thangmani tini khaima liya to na. Agi appointment najak de ba. Naga yar khorokjak borok sinijak tongmani thangmani. Borok tini India hani aro sogi paisa sa. Hingke ma thangai magana wngkha to na. Wati manjagui. Tebo kwchang kha ta. Hingke takbom hai kostong tong bwsak nini. Iko dukhlai bemani abono. Dukhlai bayo na. Sao bisi. Asuk basai maya. Asuk basak khaimaya thangna phaina khena satwina ongkhorma liya to na. Satwina ro nokni borok logi marata. Nok khabo belai gurum watui belai bari tongkha koksik khana lias. Hingke belai kostong tongkha belai obosta hamya haing tongkha to na. Hingke nang lukurok no tamo kok kwchana musung nini sak hamyani bo. Sak abono angasa totam sasina. Je nokni borok saka abono. Amo abono naiyota. Abono sang nukbai kha sini takhukpa seng sini actor bo hingke short film khayo. Hingke joto boino sinijak belai popular Tripura ganangui. Hingke norok bini condition tabuk nukmankha na belai kheno serious no hinchinai. Hingke bo kok bo kaham khai saisi malia tesi tabuk borok jibi thangkhai mani auto bai thangmani hingke nobar habui kwchangjak sonography khlaina thangmani hingke tini khlaibui manboliya ta. Hingke abono sanai hingke abo bwswk rom kha chwng bo sasuk maya kha
hingke teibo clear khe test rok khaige hingke sonography rok khaige teibo sai mansinai hingke borok tabuk nokhong sugyani bagui sini lokorokni belai khe subamung nangui tongmani kokse hingke abono koinai chwng joto tiprasa rokno bono hamjaknai bono siniya to amohai kwrwini asek 70% haino bono sinibaina hingke jotoni bwkhano bo tongthokgwui tongo ta abono koinai chini je bono hamjaknai chini tiprasa rok hingke amohai khoroksa talented acting khaina kwrwng chwng belai khe support khlai tai belai khe bini logi o basa thai o jorao hamya sayao chwng logi basaya hingke chini tiprasa wngui chwng tei borok basalai naiba abono ang ani personally wngui koinai tei bini wngui borokni nukhungni wngui je jani jani manmani norok kisa bini bagui suribaidi tei je jani jani suktui hingke norok bini bagui haidui kisa suba laina hingke bongni account bongni gpay number rok ang video o rei rinai norok kisa kosto khai je mantui suba jabaidi hingke rang bai subaimani aphano phaidui jani jani manimani chwng bini bagui surilainai chini takhuk paseng bini bumung soi hingke mukesh debborma nongni kami hingke kolabagan dang khamo koilan thakur chompoknogor hingke norok mankha hingke bono naiphai mano yang main road bai tei kisa hapkaino bongni koilan thakur kami malao gana o tongo BOC Bharat Petroleum abo bai kisa salthaya hingke abono chwng o jora belai khe support khlaina nango bono tei koinai chini artist rokno bang o jora koinani muchungo chini tripura hao kwbangma artist tongo chini album khainai kokbrok movie khainai short film khainai abo hai kwbangma artist tongo phaidui abono jotono norokno bang koio abo hai jorao bini logi o basanani bagui